Hey, what's up guys, kembali lagi sama aku Gus Surya di channel Alex Tante. Nah, bagaimana nih kabar kalian nih? Pasti sehat-sehat kan? Sehat selalu kan? Pasti. Dan sekarang jadwal aku mau ganti knalpot motor CBR aku. Dan kalau kalian lihat nih, yang di video-video sebelumnya knalpot CBR aku itu masih standar. Dan sekarang aku mau ganti pakai knalpot yang ya agak-agak bising gitulah. Ya langsung aja, sekarang kita lihat dulu keadaan motor aku seperti apa. Langsung kita ganti knalpotnya. Yuk, gas! Ya, dan beginilah keadaan motor aku sekarang guys. Ini bannya lagi kempes karena udah halus banget sih, udah benar-benar halus waktu ini. Dan kalau kalian follow Instagram aku itu Bagus Madi Surya Mahendra, di sana ada videonya brown outin ban udah kempes sebenarnya guys. Itu yang sebenarnya yang brown out itu ban udah kempes guys. Tapi mungkin banyak yang mengira aku brown outin ban itu sampai kempes. Padahal itu ban udah kempes, aku brown outin. Itu klarifikasinya guys. Dah, sekarang aku mau ganti ini knalpotnya menggunakan knalpot ini. Ini knalpot seharusnya nih H2O ini. Nah, gini nih guys. Seharusnya yang ini punyanya ini aku pasang sini karena ini masih mulus banget, jadi aku sayang pakainya. Aku pakai ini aja H2O ya, udah busuk bekasnya Honda Vario aku, jadi aku pasang sana. Cobain gimana sih suaranya, ya langsung aja kita pasang. Tapi sebelum itu aku mau pindahin motor ini biar agak leluasa kerjanya. Yuk langsung aja cek it out. Ya guys, ini udah lega tempatnya. Tadi aku udah pindahin motor Vario-nya, sekarang tempatnya udah lega, kita kerjain aja langsung. Dan sorry banget guys, ini tempatnya berantakan banget di sini. Ini emang khusus gudang, banyak spare part CBR aku yang nggak pakai. Ini bukan spare part sih, ini alat-alat standarnya, jadi aku simpan aja karena sekarang masih begini ya. Tapi sebelum itu aku mau siapin dulu alat-alatnya, kunci-kuncinya, pakai buka nih baut nih, ya buka ini ada sini baut. Nah ini dia, pakai buka itu. Sekarang kita siapin dulu alat-alatnya. Ya, alat-alatnya ada di sini. Tuh, ini kotak ajaib sih. Nah ini memang tempat alatnya biar tidak berantakan, jadi aku taruhnya di sini aja di dalam mobil. Lihat tuh mobilnya, lega banget kan, ada tempat tidurnya lagi, lega banget. Sekarang kita siapin ini kuncinya ya, udah aku pindahin. Sekarang aku butuhnya kunci berapa ya, kunci bintang taruh aja. Ini kunci L, kunci ini. Nah ini kunci 14 sama 12 string, sama kunci 10 T ya. Nah ini dia. Jelas saja kita bongkar. Oke guys, sekarang aku udah dapat kuncinya. Ini cuman ini aja, nanti kurang lebihnya aku ambil lagi. Dan sekarang yuk kita kerjain motornya. Gak sabar gimana sih suaranya, padahal banyak sih kempes, nggak sempat ganti ya. Coba aja dulu dibongkar ya langsung guys. Nah ini sih gampang guys, tinggal klik dan buka kan, emang gampang nih guys. Buka dua baut aja. Wah, kendur sih, kendur tuh, cuman digesek dikit sudah lepas. Udah lepas, dan tinggal buka ininya pakai kunci 10 yang tadi, T10 tuh yang aku ambil. Sekarang kita buka ya.
dan udah kendor guys bautnya. Sekarang langsung lepas deh, kanan kiri sisi bautnya. Ini udah diam. Apa ya, lepas sendiri kan tuh. Sekarang langsung aja kita pasang yang ini guys. Sekarang langsung aja kita kerjain yuk motornya di timelapse aja ya. Dan iya guys, sekarang udah selesai aku pasangnya di sini di lehernya tapi di sini pegangannya ini belum aku pasang, emang sengaja belum aku pasang karena aku mau coba aja gimana sih suaranya pakai H2U ini. Padahal motor nggak bisa dibawa kemana-mana nih, ban lagi kempes nih, mau kemana ya. Aku cobain aja ininya, namanya nih silencernya. Yuk sekarang kita kontak hidupin motornya, langsung aja. This the time. Gimana sih suaranya si biar aku coba ya. Kayak sedikit beser gimana gitu suaranya, kayak kata-kata beser gitu. Karena ini keuntungan angin keluar dari sini kan. Kalau kalian bisa rasain nih, anginnya keluar dari sini guys, karena ini knalpot bocor dari sini aja sih, dari bawahnya aja. Tapi overall ya nggak terlalu bising banget. Knalpot ini masih layak untuk digunakan karena di freestyle itu motor udah luput dari kata crash, jadi knalpot cepet banget rusak. Makanya aku nggak pakai yang ini karena sayang guys, itu sensor masih bagus banget. Ini yang udah agak rusak ya, karena sini bocor dimana-mana bocor guys ya. Maka kita sinematin aja kali ya. Ya mungkin segitu aja dulu episode kali ini. Aku ganti knalpotnya. Mungkin kedepannya aku mau rapiin lagi nih, pegangan belum kepasang, aku mau pasang dulu mungkin sambil ini guys. Pelan-pelan mau ganti ban dulu. Dan bagi kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu. Di sini bebas guys, kalau mau komen boleh, mau kasih saran juga boleh banget, mau like boleh, unlike juga nggak apa-apa, dan asalkan jangan unsubscribe ya. Itu aja dari aku. Oh ya, bagaimana nih menurut kalian knalpotnya? Bisa komen di bawah, bisa komen jelek, bagus, keren juga nggak apa-apa ya. Itu aja, terima kasih, goodbye.